Setengah hari bolong begini ya. Pembuala buat ini bekas laki lagi malam kali mah sama temen-temennya ini. Oh, laki meden. Lu no jenab, laki lu kalau lu berari. Ya lu, gua mungutin sampah kuaci ini. Ya ampun, ah. Mana laki tunggu hari mancing, lu mancing gawean mancing tunggu hari. Dapat mah kagak. Emang ya tiap hari kalau balik bawa 1 ton. Tahu batu kali. Bagian ntar dia yang bakar ini ah, sampah. Kesel amat gua dah. Medok banget ini ah. Ayo, ayo. Ya ngelek lagi paketan gua mau habis. Bagian dah kagak habisin ntar beli lagi sama emak. Cepetan, cepetan. Aduh, itu lagi cepetan. Buset. Net-netan baik. Cepetan apa? Ayo bagian ayo. Serang udah. Ah, aduh, ah, ya, ayo cepetan apa? Cepetan. Ayo cepetan. Itu dikit lagi maniak itu. Cepetan itu. Ayo apa cepetan lagi ayo. Ya elah, ayo apa? Lama banget lagi. Ya ngelek lagi. Ayo apa cepetan? Ngelek bagian ah. Yang penting masih bisa main ML. Ayo, cepetan apa? Ayo. Udah siang banget ini. Awang banget gue nyamperinnya salah satu. Buset. Waktunya daring ini. Si Aimin ini jadwalnya gue daring sama dia ini. Gue telepon dulu dah. Ayo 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 cepetan. Ya, Pak Guru nelpon. Pura-pura ngangon kambing ah. Mana kambing lawan kambing. Ya elah lama banget ngangkatnya, malah gue panas banget ini. Sampai pada gerah. Nah, baru gua angkat nih. Halo Min. Halo Pak, Assalamualaikum. Ya waalaikumsalam Min. Ada apa Pak? Kamu di mana kamu itu? Ya Pak, saya lagi ngangon kambing di belakang rumah Pak. Ya ampun Min, kan sekarang waktunya daring ini. Lah, bagaimana Pak adanya? Mas saya lagi pergi. Bapak saya lagi mancing. Buset mancing. Iya Pak. Ya udah kalau gitu nanti saya telepon lagi dah. Ya udah Pak, iya. Ya assalamualaikum. Iya Pak. Waalaikumsalam. Ada gue bocah. Eh, dah ganggu banget gua pengen main game. Ah, aduh. Segala ngangon kambing jam segini. Laki satu gitu ya. Kau udah bolot no. Malu kayaknya no mau balik no. Ah, udah awang ngomong gua mah ah, lu yang ngomong ah. Bolot lagi. Kanan ah. Rajin temenan laki begitu maunya doang. Malam Senin sama gua, malam Minggu sama lu. Ih, gua pisan. Oh emang gua liatin kemarin. Ah, ganggu gua. Baik, udah gua main game lagi. Ah, duduk lagi ya gua. Ah. Set, ayo apa cepetan. Ayo cepetan. Ntar gue isi pulsa. Ayo cepetan. Cepetan. Ayo, dikit lagi menang. Ayo cepetan ini. Cepetan. Udah lapang musuh ini. Ayo cepetan, cepetan. Ya ngelek lagi. Gue beliin paket anu ah sama mama gua. Ah, bagian dah. Ntar sore. Ayo cepetan dah. Ayo. Sudah, ayo cepetan ayo. Udah kali ini bocah. Ilok belum kelar juga ini ngangon kambing. Gua telepon dulu dah. Telepon lagi aja udah dah. Ah, ayo, ya, bapak guru nelpon alasannya apa ya? Ngangon kambing udah. Berak belum? Iya, berak dulu. Setiap hari gua daring mulu. Ah, gua kesini dulu ah, baru gua angkat. Ribut banget lagi. Halo Min, Ya halo Pak. kamu udah belum itu ngangon kambingnya? Ya Pak, tapi saya lagi berak tuh Pak. Buset berak. Kamu berak pakai ngangkat telepon dari bapak. Eh, dah Pak, ini saya lagi cepirit. Ya ampun, cepirit. Ya udah dah. Dia ada-ada bae dah. Ya udah Pak. Assalamualaikum. Ya udah. Waalaikumsalam. Ah, emang enak gua tipu-tipu dia. Ah, keluar lagi ah. Belok. Ada bae bocah segala cepirit lagi di video call. Assalamualaikum. Alam, buset. Laki Mana lu. bolehnya lu? Punya gue ini dua orangnya ben salam orang disaudin pisan. Eh buset. Laki kalau bulat begitu emang gimana? Nanan ah, gua sumpahin mati bagian sejam. Ya Allah. Bagian siang amat, yang nalilin siapa? Lu mau nalilin? Lalu lah. Lu gua nyapu gue dari tadi sudah. Ah. Tunggal hari bocah daring mulu daring. Gua ada duit pisan. Manggil gua ngutang man sabah. Kalau anu paket, beli paket. Tunggal hari paket mulu. Lu tahu udah habis kolot berapa duit tahu? Ah, harga semiliar mah. Duit lagi langka begini. Hah, Tahu ah. Bingung gua ge. Udah capek ngomong gua. Ayo, elah. Cepetan apa? Tolol-tolol banget bisan gua mainnya. Eh, dah. Ayo apa cepetan lagi ini. Cepetan ini, cepetan. Malah gua belum dipakein paket lagi. Cepetan apa? Ayo. Eh, udah lama banget ini nganunya. Cepetan, ayo. Udah lah. Kaget. Ngapa? Mana bolehin lu? Bolehan apa? Tak ada lu menyantet. Nyantet. Paket. Paket. Anak emang kurang ajar ini. Bapak nyantet-nyantet baik. Paket. Ayo, Eh, lu tuh ngapain itu? Main game. Nah, gitu cakep belajar. Lah, orang main game belajar. Aduh, capek banget gue nih. Capek ngapain? Cuma makan tidur, mancing kayak nggak dapet tuh. Capek banget gua. Udah capek, capek. Capek ngapain sih? Capek gua. Orang kata capek ngapain, Bapak? Ya lah punya bapak bolot banget, mending gue main game lagi ah. Buset, kurang ajar lu ngatain gua bolot. Ya giliran saya ngomong bolot bapak denger. Lah, gua punya kuping, denger lah. Tadi udah denger. Ya bolot lagi baik ini mah. Set dah. Ya elah. Ma, minta duit bakal beli paket. Ono si bolot pengen ngopi. Ya. Gila orang sesandut dah sungguh hari si bolot ngopi mulu. Gua apa jadi panggil bolot apa? Yang sopan apa mau bagi-bagi? Gua apa sombong banget. Tadi bolot. Iya, bagi udah. Lu emang sungguh hari paket mulu buat apaan sih? Belajar. Belajar apaan? Daring. Ya, sungguh hari beli paket itu. Mau orang pegang duit pisan. Kita gua utangin dah ya. Udah ntar mau beli dah soalnya dah. Ntar dah masuk dulu dah. Ya elah, orang sandutnya. Tahu. Assalamualaikum. Eh, salam. Si Aimin ada, Pok? Ada em siapa ini? Saya gurunya ini mau belajar daring. Belajar dari ngapain nyamperin ke rumah? Lah saya telepon tadi lagi berak katanya dia. Terpirit. Eh, buset. Mau belang kalian bocah ya? Murun. Anak kesini, anak Jenab. Iya, Si Aimin. Bukan anak empok itu. Lah, gua belum anak, gua mah. Belum punya anak. Utangin dulu dah. Iya. Jenab. Jenab. Apa? Ini, ada guru anak lu nih. Ngapa, Pak? Tuh. Oh, Iya, ngapa? Saya mau ini ngajarin anak empok ini daring. Oh, daring. No, anak gua muda dari guling kali. Tahu. Di dalam ke sana dah. Bocah di belakang. Iya, Mun. Ya. Iya. Saya masuk ini. Masuk dah. Masuk dah, masuk Ya. dah. Misi, Pok. Bagi biar pinter anak kita ya. Iya. Ayo. Lah, bapak ngapain kesini? Lah. Kamu goroin bapak. Iya, Pak, maafin saya. Aduh. Kamu bagaimana ini? Pak, Dari mana ini? dari tadi. Kamu ngapain itu? Main game. Kamu bukannya belajar malah main game terus. Resep, Pak. ML. Buset, kamu main ML? Iya. Ya udah, Bapak ngikut. Sini, Pak, sini gabung, Pak. Sini gabung. Kamu udah beli paket belum? Belum. Astagfirullah. Lah. Jadi lu yang ngajarin anak gue main nyantet? Lah, nyantet. Paket, Pak, saya ngomong paket. Ini orang yang ngajarin lu nyantet. Iya, Pak. Kurang ajar lu. Kurang Lupa, ajar lu. lupa. Paket, bukan santet. Paket. Iya. Salah ini gua. Iya lah, ngapa saya jadi bolot juga? Udah, udah, belajar lagi dah. Iya dah. Ya udah. Ayo Ayo kita main mabar. ML, ayo. Ayo. Ayo dah, ayo. Lu belajar apa nih tuh? Fisika. Biologi. Ah, bodo amat ah. Bapak lu bolot ya? Iya. Cakep. Itu nih. Ajarin Ayo, anak buruan. gua MTK. Dan ini. Pinter dong, biar bisa kali tambah. Ya. Ya ajarin yang bener dong. Buruan maju, maju, buruan. Ini udah maju. Set dah, susah banget. Lah, mana guru? Lama banget dah, belum juga keluar ya. Lo tau lama banget kali ya. Iya, belajar serius banget kali bocah anak-anak lu noh. Emang begitu kali ya sekarang ya. Ribet apa-apa ya? Iya, ribet banget. Kita ngelokok ke dalam yuk. Ya cepet nyok. Ya cok. Ngaji, pulang aja. Enak banget rebahan ini. Ayo buruan. Itu matiin, buruan matiin, matiin. Buruan. Astagfirullahaladzim. Buruan matiin. Udah ini. Anakku. Anak Buruan. lu bener aja ini. Ilaha illallah. Anak lu ini. Astagfirullahaladzim. Aimin. Ya Allah. Tadi lu minta duit buat beli paket. Main game lu. Iya. Sembarang anak-anak ini ya. Ya ampun. Ini Udah. Ini congorannya. Udah main lagi. Main lagi. Dia tuh, lu paling bisa ngomong. Lu guru lagi. Ngapa sih, Po? Sini, sini. Buset lah HP saya itu, Po. Ora. Lu anak gua bukan dididik yang bener. Tadi kata mau daring, daring. Dari biji mata lu. Buset ini main game. Ya ampun, ini lagi si Haimin. Nyakitin banget orang tua lu, Haimin. Lu men, jadi begitu jangan begitu men. Jadi begitu baik lu. Lu Allah Haimin, lu tega banget jadi anak. Ya Allah, jangan gitu men. Maafin saya, Gua susah payah ke sawah sumber hari. Sama bapak lu cuma mancing doang, mancing. Gak gablok pikiran bapak lu men. Lu bagaimana nih anak biar pinter. Jangan main game mulu. Menet gak lo? Pergi lo! Ya, Po. Pergi lo! Pergi sana lo! Saya pergi juga deh. Hah, pakai di Anak pergi! Anak lo sampai setan lo! Gua mah udah bisa marah sama anak anehnya. Ya Allah. Sial. Oh, sial banget. Hei, bapak lo, bangun apa? Astagfirullah. Anak lu itu main game baik tadi. Ya ilaha illallah. Menang kerek enak. Tiduran baik lu. Enak banget lo yang punya bini dua begini. Lah, si Aimin main, si Aimin ini. Bapak Gino, sama guru no. Tadi pada main game baik no. Ya, rom lah, ajak ngomong laki lu gila udah. Lu ke jenak itu laki lu sama baik. Orang ngaku pisan gua punya laki begitu. Itu madep sono baik. Itu omen. Yuk, ini lo. Udah omelin lu. Mantep tadi si Aimin nih. Belajar MTK. Buset. Gurunya resep gua sama gurunya itu. MTK dari mana? Buset. Tadi kan lu diminta Apaan masih ini? Buku-buku ini. Lu bolot. Sekarang belajar MTK bocah. Main game. Iya mantep bocah emang si Aimin tadi nih belajar MTK. Kata gua suruh belajar men, yang bener men. Biar sukses belajar MTK-nya. Ya rom lah. Lah. Ya. Punya laki bolot begini. Ya enak. Makanya gua ngomel. Pegel, kita yang pegel. Rom lah. Ya ampun, buset. Emang laki kurang ngajar ini emang. Orang merah pisan lu. Aduh, pergi lu. Anak, gua mancing lagi ah. Buset. Langsung bahagia Nyakitin pisan. banget nyakitin, punya laki goblok, anjing setan. Jadi ngapa begitu? Orang mah emang kalau belajar bocah pada gorong mulu. Guru kayak kalau emang mau daring jangan pada kayak gitu. Ah, punya anak laki orang semua nggak pisan. Tahu. Nih, udah Jenab. Besok mah anak nih kalau emang suruh daring yang bener. Kasihan orang tua begawe tiap hari. Anak jadi pada gorong mulu. Iya, sian kita ya. Lah iya, lah bapaknya kayak gitu. Bapaknya meden, orang goblok pikir. Tapi ini gamenya belum dimatiin, Jenab. Hah? Belum dimatiin gamenya. Ayo kita Kita main. Main bocah pada Oh, itu anu itu. Ada bocah ngintip ora? Udah bagian ayo. Ayo. Ada goblok lu ini. Itu Matiin goblok.